بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха вай кхаьчча Китабул Адаб, гӀиллакх дуьйцуш долу жайни тӀе. باب الحياء وفضله والحث على التخلق به. ХӀара дакъа ду дуьйцуш эхь хетарх лаьцний, и эхь хетар гӀиллакх хилийтаррий, цунна дозаллий, цу тӀекхайкхарх лаьцна. ТӀаккха Ибн Ӏумар бах, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ансаршах цхьана сахьабин тӀехвелира иза. وهو يعظ أخاه في الحياء. Цхьа и ансари шен вешина хьехам беш вара. Иза хьо дукха эхь хеташ ву бохуш гуттар цунна ду и эхь хетар. Ткъа пайхамар элира: «دعه», Ӏадвита иза. То есть цунна эхь хеташ далахь, Ӏадвита иза. «فإن الحياء من الإيمان». Баккъалла эхь хетар, иза ийманах ду. Цундела эхь хетар и дика ду. Эхь хеташ, хӀинца цхьаболчу нахана вай заманахь, типа, цхьа эхь ца хеташ верг гуттар цхьа дика стаг вой. Ву эхь ца хеташ ву, хӀара ду, важа ду, и дика дац иза. Эхь ца хеташ валахь, ийман дакъа дац цуьнгахь. То есть иза чӀогӀа хаа дезаш хӀума ду. Эхь хетар ду диканиг. Эхь хетар ду ийманах дерг. Делан динна цигахь эхь хила дезаш дац, хӀума хаттаргахь хуьлийла, я дӀадийцаргахь хуьлийла иза. Цигахь хьо, масалан, цхьа кхоьруш, цхьа ийзалуш, Ӏарра иза эхь хетар дац, и слабость. Эхь хетар хӀун ду? Масалан, хьарам дерг ца леладар, оьзда доцург ца леладар, тӀаккха цхьа эрна хӀуманаш ца леладар, и ду эхь хетар бохуш дерг. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «الحياء لا يأتي إلا بخير». Эхь хетар дика хӀуманций бен догӀур дац аьлла. То есть эхь хетар дикий бен хир дац цуьнца. Хьуна дика дахьаш бен хир дац хьуна эхь доцург. Кхечу риваятехь аьлла, эхь хетар и ша дерриг дика ду иза. Иштта бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة». Ийман иза 70 сов, я 70 дакъа ду иза. «أفضلها قول لا إله إلا الله». Цу иймана уггар лекхара дакъа иза «لا إله إلا الله» боху дош ду. «وأدناها إماطة الأذى عن الطريق». Уггар лахара дакъа иза ахь нахана зе деш йолу хӀума новкъара дӀаяккхар ю, дечиг, кег, тӀулг, бег, масалан. «والحياء شعبة من الإيمان». Ткъа эхь хетар иза ийманах ша цхьа дакъа ду иза, бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела эхь хеташ волуш волу стаг, цуьнгахь ийман ду. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис бах: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها، فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа эхь хеташ вара иза, занавеска тӀехьа лаьтташ долу нускал дуй, цул а чӀогӀа эхь хеташ вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть нускал эхь хеташ хилла-кх, тӀаккха къаьсттина уггар чӀогӀа эхь, цунна дусуш эхь хеташ массарах йолу хан ю-кх иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул чӀогӀа эхь хеташ хилла бах. Эхь хетар. Но цунна ца дезаш цхьа хӀума гичи, пайхамарна ца дезаш цхьа хӀума гичи, цуьнан юьхь тӀе хьаьжча хаьара шайна бах пайхамар, сахьабаш. Цуьнан юьхь тӀе ма-хьаьжжехь хийцалора иза. Я цӀелора иза, оьгӀазвоьду, я хийцалора цунна. Цуьнан юьхь тӀе ма-хьаьжжинехь хаьара шайна, и цхьана хӀуманна реза воций. Иштта, цундела и эхь хетар бохуш дерг хӀун ду, Ӏеламнаха бах. Иза гӀиллакх ду иза, хьо ирча долу хӀума Ӏаддитаре вуьгуш, тӀаккха Делан хьокъехь хьайна тӀедиллинарг кхочуш ца деш, и ледарло хьайгара ца йолуьйтуш. Иштта ахь дӀакхехьар, и ду эхь бохуш. ТӀаккха уггар хьалха эхь АллахӀах хета дезаш ду стагана. Цу АллахӀах эхь хета дезаш ду, цунна къа дан, шега хьоьжуш АллахӀ вуй а хууш. ТӀаккха цул тӀаьхьа нахах хета дезаш ду цунна эхь. И эхь кӀезиг мел хуьлу, стеган ийман кӀезиг хуьлуш ду. Цунна Делах кхерар кӀезиг хуьлуш ду. ТӀаккха оцу стеган аманат ца хуьлу, тешам ца хуьлу. Ӏумара аьлла: «من قل حياؤه قل ورعه، ومن قل ورعه مات قلبه». КӀезиг эхь дерг, цунна Делах кхерар кӀезиг хир ду. Делах кхерар кӀезиг долчу стеган дог лийр ду, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела эхь доцуш волчу стаганна вахаван стаг кхоьссина цуьнгара ахча даккха проблема ца хета цунна. ХӀунда аьлча цунна эхь ца хета, и кханам дуьхьал кхетчи, цунна и дӀа ца дала. Эхь хеташ волчу стагана аьшпаш битта хӀума ца хета, хӀунда аьлча цунна кханам шена тӀех дугӀур дара аьлчи, кхибаш эхь хеташ вац иза тоьхчи, ца тоьхчи. Ӏайшата аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «رأس مكارم الأخلاق الحياء». ГӀиллакх Ӏамош, гӀиллакх, уггар дика гӀиллакх, цуьнан корта хӀун бу? Иза эхь хетар бу аьлла. Иштта Фудайло баха: «خمس من علامات الشقوة». Пхи хӀума стагехь далахь, иза цуьнан дог чӀагӀдалар, дакъазаваларна билгало ю хьуна иза баха. И стаг пхи хӀума далахь. Дуьххьарниг قسوة القلب, дог цуьнан чӀагӀделлахь, шога далахь. جمود العين, бӀаьрг бакъбеллахь. قلة الحياء, или قلة الحياء, я эхь кӀезиг далахь. الرغبة في الدنيا, дуьне дезарна тӀаьхьаваьзна валахь. طول الأمل, беха сатийсамаш цунна балахь. Иза мича дац дерш стаг? Далла Ӏамал-Ӏибадат яр доцуш. И пхи хӀума далахь, иза Ӏаламат ю хьуна и стаг дакъазаваьлла хилар. Иштта Фудайло баха: «أدركت أقواما يستحيون من الله من سواد الليل من طول الهجعة». Фудайло баха: со иштта нахана тӀекхиъна хьуна, иштта нах гина хьуна суна, АллахӀан эхь хетар царна, и буьйса еха йолуш шаьш бийшара Ӏар дуй, эхь хетар уьш. «إنما هو على الجنب. فإذا تحرك قال: ليس هذا لك، قومي خذي حظك من الآخرة». ТӀаккха агӀонна тӀе вуьжара и, цул тӀаьхьа олара цо шен дегӀе: «ХӀара хьуна дац хьуна», олий, то есть вижина Ӏиллар. «Хьала а хӀоттий, хьайн эхартах долу дакъа хьаэца», олий, ламазана хьалавуьйтура уьш. Ша самаваьлча, Делан эхь хеташ кхидӀа вижина Ӏа. И ду эхь хетар бохуш дерг, дарий. Иштта Сулайману Даранис аьлла: «إذا استحيا العبد من ربه فقد استكمل الإيمان». Лайна шен Делах эхь хетахь, цуьнан ийман дуьззина ду хьуна. МуджахӀидас аьлла: «إن المسلم لو لم يسب من أخيه إلا حياء منه يمنعه من المعاصي لكفاه». Бусулба стаганна шен бусулба вашах хуьлуш кхин пайда бацахьара, хӀара бен. Цунах эхь хетна, цо къа Ӏаддита. Ӏаддита-кх цо шен бусулба вашах эхь хетий. Делахь хьенех цунна ган мега ша, цунна хаза мега ша, цуьнга дӀакхача мегара аьлла, эхь хетий бусулба вашах къа Ӏаддита-кх цо. И бен кхин пайда ца хилча бусулба вашах, иза кхачам барам бу, и цхьа пайда бен ца хилча ду. Иштта аьлла: «زين المرأة الحياء، وزين الحكيم الصمت». Зудчун хазалла эхь ду. ТӀаккха хьикмате волуш волчу стеган хазалла мудрец. Цуьнан хазалла таппаьлла Ӏар ду аьлла. Цундела эхь доцуш йолу зуда, и зудчуьнгара эхь дӀадаккха гӀерта. Дукха хьолехь зударий эхь хеташ хуьлу. И эхь зуда еш дерг дукха хьолехь эхь ду. Цуьнан женственность, и хӀума эхь ван долийта иза. ТӀаккха цуьнан эхь бахьана долуша, цо хабар ца дуьйцу нахана юкъахь. Шен аз лакха ца доккху цо. Ши бӀаьрг хьета баьккхий ца лела иза. Шен дегӀан меже хьулйо цо. Эхь хетан дела. Ткъа иштта йолу зударш, иштта болу зударшаха, тӀаккха пайда хуьлу массарна а. Цуьнан доьзална пайда хуьлу, цуьнан берашна пайда хуьлу, и маре яхча. ТӀаккха уммат кхиадо цо ша санна эхь хеташ долуш, зудабераш кхиадо. Эхь цундела керист наха дӀадаккха гӀерта вай зударшкара эхь. Тайп-тайпана кепара. ТӀера хьиджаб дӀаяккха, меш го, хӀа. Всё, уже цхьа эхь дӀаделина хьуна. Цул тӀаьхьа меш вахь хецна лелаш хилча, тӀелетта хӀума юхий лела. Цул тӀаьхьа, масалан, тӀаьхьа стага хӀума олий хьуна. ТӀаккха зудчун забаре гӀуртий. Всё, эццехь эхь дӀадолу зудчун. Дуьхьал забар йийр ю, тахана цхьана дийнахь, шина дийнахь ца йича. ХӀа, дӀаделина хьуна эхь. И цхьа бедар дӀаяккхарца, цуьнан последствияш дукха ма яй. Цул тӀаьхьа, масалан, зина юкъа долу нахана. Цул тӀаьхьа эхь юкъа долу. Тахана инстаграмаш, цхьа инстаграмаш дӀахӀиттайо. Зударий хуьлу блогерш бу бохуш дӀахӀиттий, чӀаррнехь къамелаш деш, эхь ца хеташ. То есть мичахь ду эхь? Дац, эхь дайна. Цул тӀаьхьа эхь дайна, зударша хӀу а дийчи, мел дин дийчи, мел къаьхьа де цара дийчи, уггар коьртаниг дац цаьргахь. Зудчуьнгахь хила дезаш долу коьртаниг. Иза эхь дац. Цундела Ӏайшата гӀиллакхан корта эхь бу боху. И гӀиллакхан корта дӀабаьлла хилчи, корта дӀабаьлча дегӀ дӀа ма догӀу. И ца хилчи, уггар халаниг ду иза. Тахана цхьаболу зударий муха Ӏемма, динахь цхьадолу хӀуманаш Ӏама а дой, хьадисаш, иштта чӀоррунехь дӀадийца хьадисаш, ну, гӀиллакх дац. Уггар коьртаниг эхь дац. Масалан, боьрша стагца вахана къамел дан эхь ца хета. Боьрша нахе къамел дан эхь ца хета. Боьршанийн гӀуллакхана юкъа гӀерта эхь ца хета. Бусулба нахана юкъахь йолуш йолу цхьа тема, цхьа теманаш обсуждать еш. Царна юкъе а хӀоьттина, масалан, юкъа хӀоьттина хуьлийла иза, или ша гайта а гойтуш, со хозуьйтуш хуьлийла, хӀумаш дуьйцуш. Дуьненна а дуй, нахала а хуьлий, и эхь дӀа а долий, юкъа гӀерташ, хӀумаш дуьйцуш хуьлу. Цундела и эхь бохуш дерг чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Эцу эхьо юхатухуш ю зуда къиношах. ТӀаккха и эхь цуьнгахь дацахь, тегарий всё. Боьрша нах, зудчух, масалан, даже забаре а, и боьрша стага, цуьнгахь мел ийман дацахь а, забаре вахьар вац, цуьнгахь эхь мел ду. Амма цунна кхидӀа долу къинош а, вай дуьйцур дац, зинаш а, тӀекховдарий, сий дайар бохуш долу. Даже цуьнга забаре эхь хетар ду эцу боьрша стаганна, мел ийман гӀийла долуш и валахь а, и зуда ша эхь хеташ елахь. И ша, масалан, шен мотт ларбеш елахь, шен бӀаьрг ларбеш елахь, шен тӀедухар духар лардеш елахь. Цуьнах забарш а вахьар вац цхьа а. Цуьнга забарш а шена а эхь хетар ду стагана. Но и хӀума дӀадаьлчи, зудчо и шегахь йолуш йолу и препятствие дӀайоккху цо, и эхь бохуш долу хӀума. Цул тӀаьхьа умматна бале бовлуш. Тахана хьовсал, эхь бохуш долу хӀума дӀадаьлча зударшкара, мел дукха къинош девлла нахана юккъахь. Шаьш-шаьш гайта а гайташ, Инстаграм чу кхуьйсу, разные соцсеташ чу кхуьйсу зударш. Со ца гинчун ши бӀаьрг болийра аьлча санна дуй, гайта а гайташ. Ткъа бусулба йижарий бу бохуш, кхеташ, ца кхеташ берш, цаьргара эхь дӀадаьлла. Ан дика ду кхеташ берш а, ткъа дин девзина, АллахӀ вевзина болуш болу, АллахӀ шайга хьоьжий хууш болу зударий. Уьш а хуьлу, иза дона, эцу керстанехан некъа тӀехула по их стопам боьлхуш. Дуьххьара дона кроссовкаш дӀа чу хӀиттайо, масалан, цул тӀаьхьа шен ӀиндагӀ хӀоттадо, цул тӀаьхьа, масалан, шен юьхь ца гойтуш сурт хӀоттадо, цул тӀаьхьа юьхь дӀа а къевлий, тӀе куьг диллий сурт хӀоттадо, цул тӀаьхьа и куьг дӀадолу, юьхь гойту, цул тӀаьхьа балтатта йолало. Иштта дӀадоьду и дуй. ТӀаккха эхь хӀун церан а дӀадаьлча, уггар коьрта и эхь лардан дезаш, динахь кхетта а бу, бусулба йижарий бу бохуш. Цара и эхь лардан дезаш, цара и ца лардичи, и дин ца девзаш болчу царна кхечарна лардан гуттар а хала ду иза. Цундела хӀокху заманахь къаьсттина чӀогӀа оьшуш ду и эхь зударшкахь. И цаьргара, и биссинчаьргара и дӀадалахь, хьал чӀогӀа тиша хир долуш ду. И эхь цундела керстанаха дӀадаьккхина йолчу мехкашка хьаьвсича, вайгара и дӀадаккха, жимачуьнгара а, воккхачуьнгара а дӀадаккха массо а агӀо лело бахьанаш ма дай. Масалан, 10 шо хьалха я 20 шо хьалха хир долуш долу хьаллай, хӀинца долу хьаллай. Мел йоккха разница хууш ду кхунна. ХӀинца 10 шо хьалхачул эхь дӀадаьллий, нахана юкъара дера даьлла. ЧӀогӀа дӀадаьлла эхь. Кхин, масалан, и хӀунда го, йоккха хан яц и йоккха яьлларг, но эхь мел чӀогӀа дӀадаьккхина иза. Но эхь дӀадаьлча хуьлуш дерг хӀун ду? Къинош ма дай дӀадаьлча хуьлуш дерг. Стагана, масалан, зудчунца къамел дан эхь хеташ ца хилча, я зудчунна стагаца къамел дан эхь хеташ ца хилча, тӀаккха хӀун хуьлу? Къамел дера дӀагена ду. Иштта къинош чу ега вай тӀаккха. И къинош а до вай тӀаккха. Цундела вайна юкъара и эхь дӀадаьккхина. И дӀадаьккхина тӀехь керстанаха болх беш бу. Яхь цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, ийман дакъа ду иза. Муса-пайхамарна тӀееана йолуш йолу шина йишах цхьаъ, Дала и тӀейогӀучу хенахь муха боху? Эхь хеташ тӀеера иза аьлла. Цу зудчун самый коьрта долу хӀума хьахийна Дала Къуръан чохь эхь бохуш долу хӀума. Цундела бусулба стаг шена зуда яло хоржучу хенахь эхь хеташ йолу зуда и хоржийла цо, эхь хеташ, динехь йолуш, эхь хеташ йолу. ТӀаккха باب حفظ السر, шолгӀа дакъа, къайленаш ларъяр. КъайлагӀа долу хӀума лардар. АллахӀ Дала боху: «وأوفوا بالعهد», чӀагӀонаш ларъе, кхочушъе. «إن العهد كان مسؤولا». Баккъалла а чӀагӀонах лаьцна хоттур долуш ду. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى المرأة وتفضي إليه ثم ينشر سرها». Уггар къематдийнахь АллахӀан гергахь вон меттиг йолуш болу нах, уьш муьлш бу? ХӀусамда ву иза, стаг ву иза шен зудчуьнца юкъаметтиг а лелийна. Зуда а ю иза, шен хӀусамдеца юкъаметтиг а лелийна. Цул тӀаьхьа цунна къайле юьйцуш волу, то есть зудчунна къайле юьйцуш лелаш волу стаг. Самый АллахӀан гергахь вочу меттехь хир болуш вон нах бу уьш. ТӀаккха АллахӀан гергахь уггар вон нах уьш хилчи, къематдийнахь шайна Ӏазап хир долчарах бу-кх иза, и даккхий къинош хиларх гойту иза. Шений, шен зудчунний юккъехь хила долуш долу хӀуманаш дийцар. ТӀаккха и хӀума чӀогӀа опасный хӀума ду иза. Стаго шен зудчунний, шений юккъехь хила йолуш йолу шай иза марзо йийцар. ТӀаккха и джахӀилия цхьаболчу нехан хуьлу иза. Шен зуда остагӀчу агӀор нахана дӀаюьйцуш. Цо аьлларг, цо динарг, цо хьахийнарг мел долу хӀума дӀадуьйцуш. ТӀаккха ладугӀуш волчунна кхаллам, шен зудчунна, масалан, тӀекховдина гучуваьлча, я цуьнан зина лелош гучуваьлча, уггар хьалхо бехке вуьйш верг ша ву. Цуьнца юкъаметтиг а лелийна, и нахана дӀаюьйцуш лелаш ву. То есть и ревность бохуш долу хӀума вообще дӀадалар ду и стеган. Вай салафаш даже шен хӀусамнене цӀе ца хаийтар тӀаьхьа оццул чӀогӀа ревнивый хилла шен хӀусамнене цӀе ца хаийтар даже. Цундела иза чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду. Шен хӀусамненан сий ду цо дойуш дерг. Цундела и джахӀилият нахана юкъахь хьалха цхьана хенахь лелийна, хӀинца, масалан, нехан кхетамаш бу, хьадийша хеза, хӀинца мукъане а дона, дӀадала дезаш ду и нахана юкъара. Ревность хила еза шен хӀусамнене, ревность хила еза. ТӀаккха и хӀуманаш дийца ца деза. Вуьшта, масалан, доцу цхьа фатва йоьхуш, кхин йоьхуш, масалан, общем, иштта цхьа юкъаметтиг лелийна хӀара аьлла, цхьа иштта хьахадар, и ша отдельно хӀума ду. Но юкъаметтиг описать еш, и хӀара, важа, и хӀуманаш дийцар дика дац и. Даже хаттар а дечу хенахь, от третьего лица дан дезаш ду стаго шен зудчунца делахь, шений шен зудчун юкъахь делахь. Масалан, хаттар деш хуьлийла иза. Иштта, масалан, олий, стаго шен зудчунца и леладар, я шен зудчунца, масалан, иштта хилар и муха ду, аьлла, иштта хила деза. То есть хьайниг вообще хьаха ца деш, как бы отдельно. Вот третье лицо цхьа кхин нах болуш санна. Даже оццул чӀогӀа ларъе езаш границаш. Ӏабдулла бин Ӏумара боху, أن عمر رضي الله عنه حين تأيمت بنته حفصة. Ӏумар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнан йоӀ Хьафса, иза хӀусамда вала а велла йисинчу хенахь. قال, цо элира, то есть зуда йоцуш, хӀусамда дӀакхелхина, йисина зуда яра Хьафса, хӀусамда дӀакхелхира цунна. Эцу хенахь Ӏумар сагатта волавелира шен хӀусам, шен йоӀана, то есть, цунна хӀун дийр дара техьа, хьаьнга маре лур яра техьа. لقيت عثمان بن عفان, боху Ӏумара, Ӏусман дуьхьал кхийтира шена. فعرضت عليه حفصة, Хьафса хьахийра ша цунна, боху, то есть, юьгур яра аьлла шен йоӀ. فقلت, Ӏусман боху, Ӏумара элира: إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. Хьуна лаахь ша шен йоӀ Хьафса маре лур ву хьоьга. Ӏусмана элира: «سأنظر في أمره». То есть, сайн балхе хьожур ву со, то есть, ойла йина хӀума дийр ду ас аьлла, ойла йина хӀума дийр ду ас аьлла. «فلبثت ليالي ثم لقيني». Цул тӀаьхьа цхьа масех буьйса елира, юха Ӏусман дуьхьал кхийтира суна. «فقال», элира Ӏусмана: «قد بدا لي ألا أتزوج يومي هذا». Шена хӀинца хӀокху моментехь зуда яло ца лаьа шена, зуда ялор йолуш вац ша аьлла, цу хӀокху юккъана иштта зуда ялор яц аьлла хета шена ша. ТӀаккха Ӏумара хӀума ца элира цуьнга. «فلقيت أبا بكر». Цул тӀаьхьа Абу Бакр дуьхьал кхийтира Ӏумарна. «فقلت», ас элира цуьнга, Абу Бакре: «إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر». Хьуна лаахь, аса хьоьга маре лур яра Хьафса. Абу Бакр таппаьлла, кхин хӀума ца элира Абу Бакра, цхьа а жоп ца делира цо. «فكنت عليه أوجد مني على عثمان», боху Ӏумара. То есть Ӏусманал чӀогӀа оьгӀазваханера ша Ӏумарна. То есть шена цхьа а жоп ца луш, цо Ӏадвитар. И цхьа ду шолгӀа хӀара Абу Бакр, Ӏумар, и ши чӀогӀа уллера ши доттагӀа хилла, ши накъост хилла. И цхьаъ ду, шолгӀаниг, Ӏусман хӀума ду, ша хьожур ву аьлла, ша хӀинца зуда ялор йолуш вац аьлла, Абу Бакра хӀумма а ца аьлла. ТӀаккха гуттар а оьгӀазвахара ша, боху, гӀайгӀане вахара ша. Цул тӀаьхьа цхьа масех буьйса яьлча, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, захало дира боху Хьафсатан, захало тӀедаийтира, ша и цуьнга маре елира. Цул тӀаьхьа Абу Бакр дуьхьал кхийтира шена. ТӀаккха Абу Бакра элира: «لعلك وجدت علي حين عرضت علي حفصة فلم أرجع إليك شيئا». Хьо оьгӀазвахна хила там бу суна, ахь Хьафсат хьахайначу хенахь ас цхьа а жоп ца даларна аьлла. Ӏумарс боху: «ХӀаъ, вахара ша, оьгӀазвахара ша». Абу Бакрас элира: «فإنه لم يمنعني أن أرجع إليك فيما عرضت علي إلا أني كنت علمت النبي صلى الله عليه وسلم ذكرها». Ша хьуна и жоп ца далар юхатоьхна хӀума цхьа а хӀума дацара, хьуна цхьа а хӀума доцург, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьафса хьахош хезнера шена. То есть и Абу Бакре хьахайна цо иза, ша иштта Хьафсат ялор йолуш вара, или захало хьахор долуш вара аьлла. Цундела Абу Бакр бен аьлла дац цо и хӀума цхьаьнгге. Цундела Абу Бакр ву боху: «فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم». Со вацара боху цхьанна дега а пайхамар къайле юьйцур йолуш. Цундела пайхамар къайле, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаддитира цо, шега аьллан дела. ХӀан, шена ца еза, хӀан, ша ялор яц, цхьа хӀума ца хуьлуш, таппаьлла Ӏаддаийра Абу Бакр. ХӀунда аьлча пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, шега алар, цо иза дагахь латтийна дела. И къайле цхьаьнгге ца йийцира цо. Цундела и къайле ларъяр, иза вай динехь ду, иза бусулба стеган сифатах ду иза. Отличие мунепикъ нахах. ТӀаккха кху хьадисехь болу пайданаш хӀун ду? Стага шен йоӀ цхьана, масалан, дика стагана, динехь волчу стагана, шега кховдийна долу захало, цунах мах хуур болуш волчу стагана, цхьа яхь, сий долуш волчу стагана, шен йоӀ, масалан, иштта юьгур яра аьлла, кховдар мегаш хилар динехь. Иза тахана вай заманахь къаьстина, то есть Ӏумара муьлххачуьнга а ма ца аьлла иза. Ӏусмани, Абу Бакари. Цаьршинга маре хьан лур яцара, масалан, йоӀ. Цаьршинга шен йоӀ маре яла хьан лур дацара, масалан. Пайхамар дӀаваьлча уггар веза стаг Абу Бакар, цуьнга маре яла хьан лур дацара. Пайхамар ши йоӀ, ша пайхамар шен шиъ йоӀ дӀаяла волуш волу Ӏусмане яла хьан лур дацара, масалан. Цундела и тайпа къонахишка йоӀ, стага шен йоӀана сагатде, шен йоӀана уггар хьалха дика лаар ду иза. Цунна дика меттиг таяр, цунна дика меттиг кечъяр. Делах кхоьруш волчу стаге иза маре ялар. Муьлхха а цхьаьнга маре елла и дакъаза ца яккхар. Цундела ша стаг шен йоӀ маре лучу хенахь уггар хьалха хьажа везаш верг хӀун ду, даьхний и дац. И стаг динехь ву вац. Делах кхоьру стаг валахьа, иза шен хьайн йоӀаца вехачу хенахьа, Делах кхоьруш, цунна хьакъаш лардеш вехар ву иза. И цо юьтучу хенахь Делах кхерарца а долуш, ша Дала ма-баххара юьтур ю цо. Шинне хьолехь стагана пайда хир бу цунна цигахь. Ткъа Делах кхоьруш воцуш волу стаге елчи, цунна хьакъаш лардийр дац цо, юьтучу хенахь гуттар а цхьа маьттаза ваьлла пайда боцче волу хӀума хуьлу иштта болчу нахаца. Цундела иштта хьал ду, пайданашах ду иза. Иштта пайданашах ду, Цхьамма захало хьахийний хиъчи, къаьстина, масалан, воккхачо, я цхьа хьалхара меттиг йолчо, примерно, пайхамар санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта меттехь деза ду жимачо, то есть дика ду, деза ду аьлча дика ду, гӀиллакхехь ду жимачо собар дар. То есть юкъа ца гӀерташ ду я цу хӀуманна. Вай заманахь даже цхьамма шен йоӀ кхечунна хьахош хилчи, вай лардан дезаш дерг хӀун ду? И стаг вуй, и стаг. Тахана хьал муха ду? Ахьа и хӀума хьахийчи, типа, шена цхьа хьаелча дарам елча санна хеташ, шена ма луъу и йоӀ, масалан, цунна цхьа сий ца деш, иштта лело еза моьтту стаг. И стаг захало кховдо стаг вац иза. Иза доьналла долуш стаг вац, и декъаза ву, цуьнга иштта волуш стаге ца ло. Цо шена, обычно наха ма бара шен мах бина, шен лаха а лохуш дан хӀума дан деза. Доьналла долуш, шена дина долуш долу дика а девзаш волчу стаге хьахадар ду иза. Цундела вай Ӏумаро дина долуш долу хӀума Ӏумаро ма-дарра дан деза иза. Ӏумаро санна дона къонахий, ийман долуш болчу нахе кховдо деза иза захало. ХӀара хӀума вай хӀунда дуьйцуш ду? Цхьаболу нах иштта хьа а лоций, хьаьнга-хьаьнга цхьа бусулба ваша вара олий, дӀакхийда захалонаш. Ну, бусулба вежарий тахана муха хуьлу хаьа вайна. Шен дина долуш долу диканах а дуй, шен цхьа атта карадеана долуш долу хӀума, цунна мах ца беш, хьо-м иштта хьаеллера, хьан дас тӀера важа бохуш, цхьа а цунна дуй, хьакъаш ца лардеш лела стаг. То есть иштта стаг захало дӀакховдо стаг вац иза дуй. Цундела и хӀума лардан деза. ТӀаккха шен кховдийначух юхавала а хаза гӀиллакхе, масалан, и хьа тӀеэцчи а цхьа чекхвер волуш волу стаг шен динарг дика дуй хууш. Иштта волчу стаге кховдош а ду. Иштта шен доьзална дас сагатдан дезаш хилар гойту кхо. Цхьаболу нах а муха хуьлу, цхьаболу дай. И зударий долу хӀума шен зудчун кара дӀа а лой дуй, чисто и захало дерг ша дерг. Да, валима хӀутту и зуда маре лучу хенахь. Вай цу хӀуманна сагатдар кӀезиг хуьлу, ша дерг зударшка дӀало цо. И чӀогӀа нийса дац. Захало тӀедеана волуш волу стаг шен йоӀана, и стаг талла веза, и мила ву. ТӀаккха хӀун гӀиллакх долуш стаг ву иза, хӀун дин долуш, хӀун Ӏакъидат долуш стаг ву иза, нахана юкъахь муха вовзуш ву иза, тӀаккха хӀун нах бу уьш аьлла, хьажа веза стаг ду иза, сагатдан деза. Зударшка дӀадала мегар дац иштта долу хӀума. Зударшна догӀна цхьа жима, цхьа наггахь боцчарна ахча доккхуш ву, шен хӀума дон болх беш ву, хӀуманна кай олуш ву, дика кӀант ву, царна и ву дика кӀант ву, яхача карадогӀуш верг дика кӀант ву. Иштта хилчхьана зударш цхьаболу, дукхахболчарна, или цхьаболчарна и тоьаш ду, цара и йоӀ дӀа а ло, цул тӀаьхьа цунна дахар дакъаза доккху. Цундела да ву сагатдан дезаш верг шен йоӀана, да ву оцу хӀуманна хьажа везаш верг. Захало тӀедиъна, тӀедаьгнарш муьлш бу, йоӀ яллал нах бу, бац, хӀун ду хьажа веза. Иштта Ӏаишат баха: «كنا أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عنده». Пайхамаран хӀусамнаной пайхамарна гергахь бара. «فأقبلت فاطمة». ФатӀима хьатӀееара баха. Генара хьайогӀуш яра иза. «تمشي ما تخطئ مشيتها من مشية رسول الله صلى الله عليه وسلم». И Ӏаиша хьайогӀучу хенахь, аьлча и ФатӀима хьайогӀучу хенахь, пайхамар боларах хьакъастош хӀума дацара цунна болар, чӀогӀа тера хилла цунна болар дуй, пайхамар санна болар. «فلما رآها رحب بها». И пайхамар шен йоӀ ФатӀима гичи цуьнга салам-маршалла гӀаьттина. Цо элира: «مرحبا بابنتي», марша йогӀийла сайн йоӀ. Цул тӀаьхьа шена аьтту агӀор ваха хаийра цо иза, или аьрру агӀор, или аьтту агӀор. Цул тӀаьхьа къайлаха пайхамар цхьа хӀума элира ФатӀимате. ЧӀогӀа йилхира тӀаккха ФатӀимат. Цул тӀаьхьа и иштта йорхаш гичи пайхамара, юха лерга а таьӀна цхьа хӀума элира, тӀаккха елаелира ФатӀима. Ткъа Ӏаишата баха, уже пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанна зударшка цхьаьнгге хӀума а ца олуш, хьо юккъара къаста а йина, хьоьга иштта къайлаха цхьа хӀума элира, цул тӀаьхьа хьо йилхира. Хьо йолхаш гича пайхамар хьоьга къайлаха кхин цхьа хӀума элира, цул тӀаьхьа хьо елаелира. И хӀун ду эр дацара ахь? То есть, сахьабаша и Ӏилма, и дин пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, дагахь Ӏамадар, и дагахь Ӏамадина вайна хьакхачадар, уьш мел сутара хила гойту хьо. То есть, иза пайхамар дӀаваьлча Ӏад ца дитина цо. И аьлларг хӀун дара хьуна, масалан, цхьа умматан кхин массарна пайда болуш хӀума хилар там бу иза. ТӀаккха довза дина Ӏайшатан иза. ФатӀимас бах: «ما كنت لأفشي على رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا». Пайхамар дийна волуш цунна къайле цхьанна дега яржор йолуш ма яцара ша. Цо гойту вайна, сахьабаша иштта эцу хӀуманна тӀехь хьалакхиъна хилла. Къайле хьулъярна тӀехь. Тахана хьо къайле, наоборот, хьулъян лууш валахьа, цхьаьнга ма дийцахь алахь, и массарна хууш хир ду хьуна. Ткъа ма дийца аьлча, и дийца а гӀерташ. Тахана оццул хьал тӀедаьлла. Пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа дийцира ФатӀимас. Шега чӀогӀа Ӏайшас дехарш дича дийцира цо иза. Дуьххьара шена лерга а таьӀна пайхамар хӀума яьллачу хенахьа, пайхамар элира шега: «ХӀора шарахьа Жабраил са шеца Къуръан доьшар, то есть Къуръан дӀадоьшу, хьадоьшу. ХӀокху шарахь шозза деара иза, то есть цхьазза а ца доьшу, шозза дийшира шаьш Къуръан полный чекхдоккхуш. Шена Ӏожалла герга еана аьлла хета шена», аьлла. «فاتقي الله واصبري», собаре хилалахь, АллахӀах кхералахь, собаре хилалахь, элира шега. Дуьххьара пайхамар яьллачу хенахь. Ша баккъалла а хьуна дика хьалха дӀаваханарг ву хьуна ша, то есть. Цул тӀаьхьа и хезча йилхира ша, баха ФатӀимат. Ша елхина гичи пайхамар шолгӀа элира шега: «ХӀай ФатӀима, бусулбане зударш, церан госпожа, церан эла хила луур дацара хьуна», аьлла. ТӀаккха и аьлча елаелира ша, баха. И дара шега пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг. ХӀокху хьадисехь пайда бу вайна, къайле цара муха ларъеш хилла. Анаса баха: «أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا ألعب مع الغلمان». Пайхамар веара шайна тӀе боху, ша берашца ловзуш а волуш. Шега, тхойга салам делира цо. Берашка салам далар мегаш хилар, и суннат хилар гойту. ТӀаккха ша цхьана хӀуманга вахийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цхьана вале, цхьана хӀуманга вон аьлла, цхьанхьа шен гӀуллакхе вахийтира ша. ТӀаккха чу ваха хьевелира ша, боху, шен нана йолчу чу ваха хьевелира ша. Ша хьевелча, шен нанас элира: «Хьо хье хӀунда велла?» Ша элира цунна: «Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана гӀуллакхана вахийтина вара ша», аьлла. Цу нанас элира: «ХӀун гӀуллакх дара цунна?» аьлла. Ас элира, баха Анаса: «وإنها سر». Иза къайле ю, иза цхьаьнгге дуьйцуш дац иза. ТӀаккха шен нанас элира: «لا تخبرن بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا». Пайхамар къайле цхьанна дега ма йийцалахь, аьлла. Анаса боху: «والله لو حدثت به أحدا لحدثتك به يا ثابت». Цхьаьнгга ас дуьйцуш хиллехьара, ай Сабит, ас хьоьга дуьйцур ма дара и хӀинца, аьлла. Шен накъосте аьлла цо иза. Шен нане ца дийцина цо иза. ХӀара хьадис хьадийцина волуш волу Сабит ву. Цуьнга а ца дийцина цо. Ша и дуьйцур хиллехь, хьоьга дуьйцур ма дара иза, аьлла. То есть иза и къайле пайхамар дӀаваьлча хьулъян езаш къайле хилла, цхьаьнгге ца дийцина цо. Цунний, Делан Элчанний, Анасний юкъахь дийцина иза иштта. Анас дуьнен чуьра дӀаваллалц вайна а, пайхамар цунна къайла хьо аьлла, цунна цхьана гӀуллакхе вахийтина иза, и гӀуллакх хӀун ду вайна хаа ца хиъна. Ас и ду и къайле ларъяр бохуш долу хӀума. Тахана дӀадаьлла иза, субханаллахӀ, дӀадаьлла аьлла йиш яц, тахана гӀелделла иза аьлла иза. ГӀелделла тахана и хӀума. Цундела цхьадолу къайла долу хӀуманаш ца дуьйцуш хьа дӀа веза дуй, цхьадолу хӀуманаш ца дуьйцуш хьайгахь дита деза. Тахана къайленаш юьйцу зам яцара. Ӏелас цундела олуш хилла: «سرك أسيرك، فإن تكلمت به صرت أسيرا». Хьан къайле хьан карахь волу пленник санна йийсархо ву хьуна. Амма хьайн къайле кхечуьнга йийцичи, хьо цуьнан йийсархо волуш ву уже. Ты уже становишься его пленником, дуй, къайле хьо йийцича. Цундела и оьгӀаз цхьаьнгга цхьа къайле юьйцу, цо ша оьгӀаз ма ваханехьа, нахана дӀагучуйоккху иза. Шадерг хьадийца волла, дӀадийца волла. ТӀаккха Ӏелам нах ваьлла: «ومن أفشى السر عند الغضب فهو اللئيم», аьлла. ОьгӀаз вахча нехан къайле юьйцуш волу стаг декъаза ву иза боху. «لأن إخفاءه عند الرضا تقتضيه الطباع السليمة كلها». ХӀунда аьлча реза а волуш цхьа а хӀума дина а доцуш ахь, къайле хьоьга йийцича, и лардар, иза массара а лардеш хӀума ду иза цхьа нормальный нах. Ткъа оьгӀаз вахчахь ма, и самое главное, цо йина йолу къайле, къайле ю иза. Цундела хьоьга йина къайле ша каш чу йиллича санна дона, хила дезаш ду иза цхьаьнгге ца дуьйцуш. Ибн Джавзис аьлла: «رأيت أكثر الناس لا يتمالكون من إفشاء سرهم». Дукха болу нах шайн къайле къайла ца яхьалуш гина шена бах цо. И шайн къайле къайла яьккхина, цу хӀуманна дола ца деш. فإذا ظهر, и къайле гучуяьлчи, عاتبوا من أخبروا به. ТӀаккха и къайле гучуяьккхинчарна, уьш царна бехк баккха буьйлало уьш бах. فوا عجبا, ма тамашийна болх бу иза бах. كيف ضاقوا بحبسه ذرعا ثم لاموا من أفشاه. Шаьш и къайле хьул ца луш, шайн къайле ца юьйцуш хьул ца луш, гуттар а кхин хьул ца елла дӀайийцина, цул тӀаьхьа и гучуяьлчи кхечарна, и гучуяьккхинчунна цул тӀаьхьа бехк боккху цунна бах. И бохург ду, хьайн къайле ларъе бохург ду, и тӀаккха цхьанна сагатде дезар дац хьан. Ну, ахьа цхьаьнга йийцини, цо и йийцича цуьнгара бехкаш догӀучул хьалха хьайгара баккха бах и дийцина волу. Иштта Сафаринис бах: يروى أن أصبر الناس من لا يفشي سره إلى صديقه. Уггар собаре стаг ву аьлла дийцина бах цо, шен къайле шен доттагӀчунна ца юьйцуш волу. مخافة التقلب يوما ما. Цхьана дийнахь шена дуьхьал валан кхоьруш ду. Цхьана дийнахь шена дуьхьал валан, ша шена дов даьлла, и мел йолу къайле шена юьхьа нахана юьйцуш и леларна кхоьруш, и цхьаьнгге ца юьйцуш верг ву шен къайле иза. Цундела къайленаш юьйцу хан, тӀаккха цхьа къайленаш юьйцуш нах а хуьлу, ахьа йийцича шен чекхбевлла берш а бу, но тахана ца юьйцуш, ахьа йийцича цхьа а хила хӀума дац кхунна дай. Гуттар ца йийцича ца валахьа, цхьаьнгге юьйцурахь, а так, къайле юьйцу хан яцара тахана. Ахьа ма дийца аьлларг нахала долуш хилчи, ахьа ма дийца бохуш, дийцина мел долу хӀума дӀасадаьржаш ду, хӀун олий ду. Шина вашина юкъахь, шина-кхаа бусулба вашина гергахь, вайна юкъахь ду хӀара хӀума олий, вайна юкъахь ду хӀара олий, хӀо, юха дӀавахар бухахь, и хӀума хьадуьйцуш. И хӀума бухахь уже хьуна хезаш хуьлу. А, масалан, вайна юкъахь ду хӀара аьлла долуш долу хӀума дӀакхаьчча бухахь хууш хуьлу. Вана хӀара вайна юкъарниг, ма дахделлера, ма йоккха хилира вай юкъа олий хета. Цундела иштта хьал ду. Моменташ. Ма дийца къел вай, юьйцу. Цхьа хуьлу, цхьаьнгге ма дийцалахь, цхьа хӀума дуьйцур дара суна, ваху. Алла, суна ма дийцалахь, вала. Цхьа проблема яц. Ма дийцалахь аьлча, дика ду. Ца хаар, сайн ца хаар волехь хета суна аьлча хьана. Цундела иштта хьал ду. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.